بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بعد Нэмэзым и шэртхэр. Шэрт. А? Куэд бжыгъэр шурут. Нэмэзым и шэрт. Шэртыр зырэ шурутыр куэд мэхъу. Шэртыр зиӏысыр нэмэзым и пэ къихуу цӏыхум игъэзэщӏэн хуей къалэнхьэра. Тэмэм? Ауэ езы нэмэзым и кӏуэцӏым хэмытыр, и пэ къихуу игъэзэщӏэн хуейра. Къощӏэж ар, ара? Ара шэртыр. Итӏанэ шэртыр цӏыхум зэ игъэзэщӏа иужькӏэ а нэмэзми хыхьэу, а нэмэзым хэкӏыхукӏэ хэлъын хуей шэртхэр. Псалъэм папщӏэ, нэмэзым и шэртхэм щыщ андез къэпщтэмэ. Андез цӏыхум къищтэмэ, нэмэзым хыхьэу нэмэзым зэфӏэкӏыхукӏэ зэпымычу зэи хэлъын хуей. Ауэ мыкӏэ рукн жери щыӏэ, езы нэмэзым ухыхьа иужькӏэ бгъэзэщӏэн хуей къалэн гуэрхэр. А рукнхэр абы ещхь, рукныр зэ богъэзащӏэри укъоувыӏэ. Нэгъуэщӏ рукн дей уоӏэбэ. طيب. Мис ахэм и гугъу ищӏынура шэртхэми къыщӏедзэри цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр игъэкъэбзэнщ, и щыгъыныр игъэкъэбзэнщ, нэмэз зытрищӏыхьыну щӏыпӏэри игъэкъэбзэнщ. Дапщэ хъуа? Щы. А щыри зыуэ къыздэпщтэ хъунукъым, къэпщытэмэ, гъэкъэбзэн жыпӏэрэ? Гъэкъэбзэн, ӏэпкълъэпкъыр гъэкъэбзэн, щыгъыныр гъэкъэбзэн, нэмэзлыкъыр, нэмэз зытепщӏыхьыну щӏыпӏэ. Адэкӏэ етӏуанэ хьэмэ еплӏанэу? А? Етӏуанэу аурэтыр щӏэхъумэн. Адэкӏэ къиблэмкӏэ зыгъэзэнщ. Ар шэрт зырызурэ къакӏуэрэ. Адэкӏэ нет, нет тын. Дапщэ хъуа? А? Плӏы зэрыхъуа? Хьэмэ тху. Гъэкъэбзэн, аурэтыр щӏэхъумэн, къиблэмкӏэ зыгъэзэн, нет тын. Лӏо къэстыр? Уэкъты къихьэн, ара? Иджыри зыгуэр къэт? Хы хъун хуейӏэ? А? Сыт? Хы хъуа мы тху зэрыхъу? Хы хъун хуейӏэ? Хы хуэдэ зэрыщӏэ? Лӏо къэтыр? А? А. Тэкбир щӏын, тэхьримэ жыхуиӏэр. Нэмэзым зэрыхыхьэ тэкбирыр. Ари нэхъыбэ щӏэныгъэлӏхэм, хьэнэфийм нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым шэртхэм храгъэубыдэ. Укъура? Абы и нэмэзым урихыхьэ хуэдэу щытри, шэртхэм храгъэубыдэ. طيب, къэдгъэзэжынси, ӏэпкълъэпкъыр бгъэкъэбзэн жиӏа. Лӏо ӏэпкълъэпкъым епщӏэну. Ане къэбгъэкъэбзыкӏын хьэдэсыр. Хьэдэсыр андезыншагъэра е гъусылыншагъэра? Ара? Тэмэм, тӏуми зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын. Цӏыкӏуми иным икӏи. Лӏо абы и дэлилыр? А? Дэлил дыхуейа? Къурӏэным щыщу сыт и дэлилыр? Зыгъэкъэбзэн зэрыхуейр? А? Нэмэзым фыщытеувэм и дей тхьэщӏ фи нэкӏур, фи ӏэр, жиӏэурэ къакӏуа. Ар щӏэны аят, ара абы и дэлилыр? Аятхэм щыщу, хьэдисхэм щыщу хуэдэ фигу къэкӏыжу. Зыгъэкъэбзэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ. А? Е нэмэзым иджыбзэ гъэкъэбзэныращ жиӏэу. Щыӏэурэ? Нэгъуэщӏу зыгуэр щыӏэ? Хьэдису. А? Цӏыхум андез имыӏэмэ нэмэз иӏэкъым жиӏэу щыӏэ. Андез зымыӏыгъым нэмэз иӏэкъым. Щыӏэщ ар. Зи андез къутам андез къимыщтэжауэ и нэмэзыр Алыхьым къабылу ӏихынукъым жери щыӏэ хьэдис. Хьэдис пэжхэр щыӏэ. Зи андез къутам андез къимыщтэжауэ и нэмэзыр Алыхьым ӏихынукъым жери икӏи. Тэмэм? Аращи, а хьэдэт жыхуаӏэр цӏыкӏуми инми абы зыкъыхегъэкъэбзыкӏын хуей цӏыху. Цӏыкӏуми инми тӏури зэхуэдэ. Гъэкъэбзэн теухуа, гъэкъэбзэным ехьэлӏауэ. Мыдкӏэ бгъэкъэбзэн хуейхэм щыщу хъэбэт фӏей кӏэрыбгъэкӏын. Модрейр умылъагъу фӏейра япэ итыр. Мыр плъагъуу фӏей. Мис ауэдэ кӏэрыбгъэкӏын. Ане фӏей кӏэрымылъу нэмэзым утеувэн. А? Мис мыбы и лъабжьэм къакӏуэмэ, е мыуэдиз хъумэ, е нэхъыбэ хъумэ, ар кӏэрылъу нэмэз пщӏы хъуну, штэй зыщӏэтхауэ щыта дэ. Пщӏэжрэ? Фӏейри ӏыхьитӏ итщӏыкӏри, фӏей хьэлъэ, фӏей псынщӏэ жыдэри. Пщӏэжрэ? Фӏей хьэлъэм щыщу дауэдиз цӏыхум кӏэрылъ мыхъунур. Дирхьэм нэхърэ нэхъыбэ кӏэрылъу нэмэзым теувэ хъунукъым фӏей хьэлъэм щыщу. Фӏей псынщӏэм щыщу щыгъыным я цӏыхум щыгъ щыгъыным и ӏыхьэ плӏанэм нэхърэ нэхъыбэ кӏэрылъу нэмэзым теувэ хъунукъым. Мис ахэр кӏэригъэкӏын сытым икӏи. Абы нэхъыби, абы нэхъ мащӏи кӏэрылъ. Кӏэрылъын щыӏэкъым цӏыхум къапщтэу щытмэ, а? Ауэ зыгуэркӏэ мыуэду къэхъумэ е зэрыкӏэригъэкӏын имыгъуэтмэ, сытмэ, жытӏэурэ. Абы и дэлил къахьыр а хъэбэтым зыкъыхэбгъэкъэбзыкӏын жыхуиӏэр, мис а зыщыфхъумэ мыбы жери, кхъэ хьэзабыр къызыхэкӏым аращ жери, щыӏэ хьэдис. Пщӏэжрэ? Зыхуэсакъыж щыкӏуам деж щӏыбикӏыпӏэм жыхуиӏэр. Е а цӏыхубзым Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам лъыр тхьэщӏыж. Кӏуэт. Кӏуэти тхьэщӏыж, итӏанэ нэмэз щӏы жыхуиӏэр. Абыи къыхощ а фӏей кӏэрыгъэкӏын зэрыхуейр. Фӏей, фӏей кӏэрыгъэкӏынщ. Зэрыбгъэкӏыну сыт? А? ӏэпкълъэпкъми, щыгъынми, нэмэз щӏыпӏэми. Тӏэйб. Щыгъыныр хэхауэ къэтщтэнщи, гъэкъэбзэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ зыгуэр фигу къэкӏыжрэ? Къурӏэным аят ит? Лӏо жиӏа? Уэсиябэкэ фэтӏэхьир. Уи щыгъынхэри гъэкъабзэ жери. Щӏэныгъэлӏхэм сыт жаӏэр? Цӏыхум и щыгъыныр, яни нэмэз зыщӏым и щыгъыныр игъэкъэбзэну щыфэрдкӏэ жаӏэ. И ӏэпкълъэпкъри, нэмэз зытрищӏыхьыну щӏыпӏэри игъэкъэбзэныр абы япэ итыжу фэрд хъун хуейщ жаӏэ. Сыт щхьэкӏэ? Абы щытмэ, щыгъыныр гъэкъэбзэн щыхуейкӏэ, щыгъыныншэуи пщӏы щыхъу щыӏэ нэмэз, нэгъуэщӏ ӏэмал ущимыӏэм дей. Ара? Ара пэтрэ а пщымыгъыххэу нэмэз пщӏы зэрыхъур, ар бгъэкъэбзэн щыхуейкӏэ мыдрей зэи пкӏэрымыкӏыу щыт ӏуэхухэр бгъэкъэбзэну нэхъапэжщ, жаӏэ. Гурыӏуа? Лӏо кӏэрымыкӏыу, цӏыхум и ӏэпкълъэпкъыр зыщӏыпӏи хуэмыхьыжыну и гъусэ. Ар гъэкъэбзэн хуей, а нэмэз зытрищӏыхьыну щӏыпӏэри зыщӏыпӏи хуэмыхьыжыну абы тетын хуей. Э, аитӏу бгъэкъэбзэну нэхъапэжщ, жаӏэ. Тэмэм? Мыбы псоми я купщӏэу къапщтэ хъунур цӏыхур Аллаху Тэхьэлам и пащхьэм йоувэ, епсэлъэну, елъэӏуну. Аращи, абы хуэфэщэжу цӏыхур къабзэу и щыгъынкӏи, и ӏэпкълъэпкъкӏи, зытет щӏыпӏэкӏи ауэдэу и пащхьэм иувэн хуей Аллахь Тэхьэлам. Ара абы и купщӏэр. Тэмэм? Тӏэйб, адэкӏэ. Ар гъэкъэбзэным теухуауэ кӏэщӏ. Етӏуанэу сыт жытӏатэр? Аурэтыр щӏэхъумэн жытӏа. Аурэ щӏэхъумэн. Аурэ жиӏэмэ, хьэрыпыбзэм езым ныкъусаныгъэ гуэр зыхэлъ жыра, зыгуэр зи лажьэ. Тэмэм? Е уеплъмэ, уриукӏыту щыт ӏуэху гуэр. Ауэдэм аурэт йоджэ. Ара бзэм ар къызэрагъэсэбэпыр. Тэмэм? Диным сыт хуэдэ мыхьэнэ абы иритыжу щытмэ, яни нэмэз пщӏы хъуну, пщӏы хъуфын папщӏэ щӏэпхъумэн хуей щӏыпӏэра. Ар икӏи цӏыхухъу, цӏыхубз жиӏэу зэхедзыж. Тэмэм? Ара. Аурэ щӏэхъумэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ иджмагъ щыӏэ жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Тэмэм? Иджмагъ щыщыӏэкӏэ нэгъуэщӏ дэлил дыхуеиж. Къурӏэным щыщу сыт абы и дэлилыр? Хьэдисым щыщу сыт хуэдэ хьэдис щыӏэ, щыжиӏэн щыӏэ? Иджмагъ щыщыӏэкӏэ а тӏум япэ иува. Ара? Иджмагъыр езыр дэлил щхьэхуэу щыт. Ауэ иджмагъ щыӏэм и лъабжьэр зыгуэр щӏэлъын хуей. Е Къурӏэн аят, е Пейгъэмбар саллаллаху и псалъэ. А и лъабжьэм щӏэлъыр дэ тщӏэнкӏэ хъун, дымыщӏэнкӏэ хъун. Дымыщӏэми, иджмагъ щыӏэ щыжаӏэм и дей щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэм. Ауэдэ псалъэ, ауэдэ жызыӏэфынухэм жаӏауэ щыту щытмэ, и фӏэщ хъун хуей, гъэзэщӏэн хуей. Мыбы ехьэлӏауэ хэхауэ мыращ иджмагъым и тегъэщӏапӏэр жаӏэу пыухыкӏауэ жаӏэ щӏэныгъэлӏ, ауэ хуагъэфащэу модэ хьэдис къахь, мыра къыщӏэкӏын а иджмагъым тегъэщӏапӏэ хуэхъуар жари. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏауэ щыӏэщ. Ани мазащхьэ къыхуэкӏуэн хуэдэу абы нэса цӏыхубзым ӏэлъэщӏ темылъу и нэмэзыр Алыхьым ӏихынукъым жери. Апхуэдэ? Ани мазащхьэ къыхуэкӏуэн хуэдэу абы нэса цӏыхубзым ӏэлъэщӏ темылъу и нэмэзыр Алыхьым къабылу ӏихынукъым жери. Хъунукъым и нэмэзыр журэ. Ар щыӏэ апхуэдэ хьэдис Абу Дауд, Тирмизи, нэгъуэщӏхэми дей иту хьэдис пэж. Тэмэм? Ани ӏэлъэщӏ зытрилъхьэр и щхьэра, цӏыхубзымрэ и щхьэр, и щхьэцыр аурэ, ара? Аурэ щӏэхъумэн хуей. Сытыр къыхощ а аурэ щӏэхъумэн зэрыхуейр? طيب нэгъуэщӏуи Къурӏэн аятхэм щыщу зыгуэрхэр къахь щӏэныгъэлӏхэм. Мыри абы а иджмагъым и лъабжьэм щӏэтынкӏэри хъунщ ар икӏи. Фигу къэкӏыжрэ зыгуэр, зыхуапэ, зэфхьэлӏэ зыгуэр жиӏэу Къурӏэн аятхэм щыщу. А? Нэмэзхэм, ани нэмэз къэскӏэ фи дахагъэ зэфхьэлӏэ жери щыӏэ. Ани дахагъэ фиӏэр зэфхьэлӏэ. Мэжджыт къэскӏэ жиӏэу абы къызэрыхэщыр, ауэ мэжджытыр нэмэзым зэпкъратыжа щӏэныгъэлӏхэм. Мис ар и тегъэщӏапӏэ хъункӏэри хъун а иджмагъым жызыӏа щыӏэ. Ауэ дауэ мыхъуу щытми, иджмагъ щыжаӏакӏэ щӏэныгъэлӏхэм ар ирокъу. Аурэ щӏэхъумэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ. Тэмэм? طيب, адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэр? А? Къиблэмкӏэ зыгъэзэн. Къиблэмкӏэ зыбгъэзэныр нэмэзым и шэртӏхэм щыщщ. Дауэ икӏи щыхузэфӏэкӏым и дейра? Армырауэ цӏыхур сымаджэу телъщ, къиблэмкӏэ мыгъэзауэ. Зыгъэзэни иӏэщ, езым зыхуэгъэзэну. Ауэдэм и дей а зэрыщытым хуэдэ нэмэз ищӏыну хуитщ. Е къиблэмкӏэ зигъазэмэ, и щӏыбагъым зыгуэр къыдыхьэу, зыгуэр кърищӏэнкӏэ шынагъэ щыӏэ. Яни ауэдэ, ауэдэ щытыкӏэ итщ. Ауэдэм и дей икӏи хуит къещӏ къиблэмкӏэ зимыгъэзэну. Ауэ и лъабжьэр зыбгъэзэнра и дэлилыр Къурӏэным къыщокӏуэ занщӏэу. А? Езы Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам япэщӏыкӏэ къопсалъэри, итӏанэ псоми къопсэлъэж. Мэсджидул Хьэрамкӏэ зыгъазэ, жери икӏи. Ауэдэ жеӏэ, дэнэ фыщымыӏами абыкӏэ зывгъазэ, жери адэкӏи къыпещэ. Аращи, абы и дэлилыр Къурӏэным къыхощ. Тэмэм? А дерс кӏуам я къиблэм и къежьэкӏэ хъуар, иужькӏэ зызэрихъуэжа щытар, ахэми тепсэлъыхьауэ щыта. Къыкӏэлъыкӏуэр сыт? Нет, нет пщӏынра, гухэлъ пщӏынра, ани уи гум илъынра бгъэзэщӏэну къалэныр, бгъэзэщӏэну ӏуэхур. Абы и дэлилыр сыт? Къурӏэным щыщу. Алыхьым папщӏэ пщӏэ ӏуэхугъуэр бгъэзэщӏэн зэрыхуейм ехьэлӏауэ сыт хуэдэ аят щыӏэ? Куэд щыӏэ, ауэ аммэ джузым хэту зы аят къахь щӏэныгъэлӏхэм. Алам якуни ллазина кафару жиӏэ сурэм хэту. Хуэдэ къабзэу Алыхьым бгъэдэтын зэрыхуейм ехьэлӏауэ. Хуэдэ аят? А? وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين مخلصين له الدين. Абыхэм унафэ хуащӏар Алыхьым къабзэу диныр хуагъэзэщӏэнра, яни хузэрахьэнращ жери. Къабзэу зетхьэн Алыхьым папщӏэ. Хьэдисхэм щыщу нетым ехьэлӏа хуэдэ хьэдис щыӏэ. Нетым епхащ жери. Къыдогъэзэж мыдрей аль-аурэ щӏэпхъумэн жиӏэми нэхъ зэпкърыхауэ тепсэлъыхьын иджы. Цӏыхухъум и аурэ хъужыр жи. Бынжэ лъабжьэм щыщӏэдзауэ лъэгуанжьэ лъабжьэм пщабжьэм нэсыхукӏэ. Ауэдэ жеӏэ. Бынжэ лъабжьэм щегъэжьауэ лъэгуанжьэ лъабжьэм нэсыхукӏэ, яни лъэгуанжьэри хиубыдэу, ар цӏыхухъум дежкӏэ аурэщ. Ар щӏихъумэн хуей. Аращи, бынжэ хиубыдэкъым, ара? Лъэгуанжьэ хеубыдэ. Аращ зэрыжиӏэр. Хьэдису зыбжанэ къахь абы ехьэлӏауэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ бынжэ лъабжьэм щегъэжьауэ лъэгуанжьэм нэсыхукӏэ аурэт жиӏэу имам Ахьмэд и дей итщ хьэдис. Лъэгуанжьэм нэсыхукӏэ, нэсыхукӏэ. Жиӏэу щытмэ, а здынэсыр хиубыдэнкӏэ хъун, химыубыдэнкӏэ хъун, а псалъэм тӏури къокӏ. Лъэгуанжьэ хиубыдэуи химыубыдэуи тӏури къокӏ, ауэ ауэдэу щыщытым и дей хебгъэубыди хъункӏи хъуну, хомыгъэубыди щыхъунум и дей хебгъэубыдэнра, ара нэхъ шынагъэм нэхъ пэжыжьэ. Тэмэм? Кӏыхьу тепсэлъыхьащ дэ а дэрс кӏуам мыдрей щӏэныгъэлӏхэу лъэгуанжьэр аурэтым хиубыдэ е уеблэмэ куэр икӏи аурэтым хиубыдэкъым жызыӏахэм теухуауэ хьэдис къахьхэми тепсэлъыхьауэ щыта, пщӏэжрэ? Пщӏэжмэ-ра-тӏэ. طيب. Сэ, щыщыӏэкӏэ узыхуэсакъыжын хуейуэра, а? А? ӏэмал иӏэмэ, щӏэхъумэн хуейуэра? Дэ, абдеж езы, езы бынжэр хиубыдэ. طيب. Пщылӏ цӏыхубзыр жи. Цӏыхухъум ещхьщ и аурэт. Къывгурыӏуа? Къывгурыӏуа? Пщылӏ цӏыхубзым и аурэтри цӏыхухъум и аурэтым хуэдэщ. А? Ауэ зэ сымбащ. Ар щӏэддзауэра жытын щӏалэ. Яни бынжэ лъабжьэм щыщӏэдзауэ лъэгуанжьэр и лъабжьэм ехыу ар аурэщ. А? И щӏыбри, и щӏыбым и гупу щыӏэр икӏи хиубыдыр. А? Яни и щхьэм и щхьэр химыубыдэу, и щхьэ лъабжьэм щыщӏэдзауэ, мис мы дамэм щыщӏэдзауэ бынжэ нэсыхукӏи ари аурэт пщылӏ цӏыхубзым и дей. Тэмэм? А? Бынжэри хиубыдэ-тӏэ. Псори зэзэгъу жаӏэн хуей. Хьэмэ зыгуэр хэбгъэкӏыну хуейуэра? Абы къищынэмыщӏар, яни и щхьэц, и щхьэ хуэдэу, и щхьэц хуэдэу, акӏэ лъэгуанжьэ лъабжьэм ехыр, ар цӏыхубз, пщылӏ цӏыхубзым и дежкӏэ аурэткъым жаӏэ. Аурэт. Абы и щхьэусыгъуэри жаӏэр цӏыхур щыпщылӏкӏэ лэжьэну щыгъуи ара зэрыщытыр, ӏуэху ищӏэну. ӏуэху зыщӏэ ахэр къыщӏэкӏ хабзэ, и щхьэц е и лъакъуэ, и лъэдий. Итӏанэ ахэр ящэху, ящэ къащэхуу щытщ. Ара? Ящэ къащэхуу щыткӏэ цӏыхум хьэпшып къищэхум хуэдэ мэхъури, а хьэпшып къищэхур илъагъун хуейуэ. Ар зэщхьыр цӏыхум къишэн мурад щиӏэм и дей еплъыну хуит зэраӏэ къишэну. Мыдрей уэрамым дэт цӏыхубзхэм ани хуэпауэ щытми, уеплъыну ухуиткъым. Ауэ мыбы ухуитщ уеплъыну. Уеблэмэ а и лъэдийм и щхьэкӏэ уеплъыну ухуитщ, а къэпшэн мурад уиӏэу щытмэ. Тэмэм, абы ещхь щыӏэ мырикӏи. طيب. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنهم ауэдэ пщылӏ цӏыхубзхэм яхуидэу щытакъым, жаӏэ, ӏэлъэщӏ тралъхьэну. ӏэлъэщӏ тралъхьэмэ, мыдрейхэм яхэзэрыхьыну мыдрей цӏыхубзхэм. Итӏанэ ауэдэ пщылӏ цӏыхубзхэм цӏыху мыхъумыщӏэхэр, щӏалэ мыхъумыщӏэхэр нэхъ кӏэрыхъыжьу щытщ, жаӏэ. Ани а зэманым, а пщылӏ щыщыӏа зэманхэм нэхъ кӏэрыхъыжьу щытщ. ӏэлъэщӏ зытрилъхьэу къыдэуву щытмэ, модрейхэм яхэзэрыхьынурэ, модрей щхьэхуитхэми кӏэрыхъыжьу хъуну жаӏэ а мыхъумыщӏэхэр. Мис абы папщӏэщ жаӏэ щӏимыдар Умар ибн Хъэттаб ауэдэу ахэр дэтыну. Тэмэм? Езы Къурӏэнми уеблэмэ хэтщ а аят Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къызыкъепсалъ. Уи щхьэгъусэхэми, уипхъухэми, муслъымэнхэм я цӏыхубзхэми захуэпэну яжеӏэ. Ауэдэу ящӏмэ, нэхъ къацӏыхунут. Зыри зэран къыхуэхъуну, жери. Яни зэрыцӏыху щхьэхуитыр къащӏэну, модрей пщылӏхэм зэран зыгуэр къызэрыхуэхъум хуэдэу абыхэм зэран къахуэхъуну, жери. Къыбгурыӏуа? Ара цӏыхухъум и аурэтымрэ пщылӏ цӏыхубзым и аурэтымрэ ехьэлӏауэ. Гурыӏуэгъуа? А? Ар аурэтым щыщым. Цӏыхухъум хуэдэкъэпсщ. Модрей мис мыдей, мис мы ӏэпкълъэпкъым дей къыщынэмыщӏа адрейхэр псори икӏи цӏыхухъум хуэдэкъэпсщ. Кӏуэ, мыр икӏи мы ибгъур икӏи мыбы щӏигъуу щытщ. Къыбгурыӏуа? Аурэту къизылъытэр ара? Ауэ нэмэз щищӏым и дей ӏэлъэщӏ зытрилъхьэр нэхъыфӏ жаӏэ, фэрд жаӏэ, ауэ трилъхьэр нэхъыфӏ. Ар нэгъуэщӏ, абы дыхэвмыгъэхьэ. Абы и ӏуэхур нэгъуэщӏ. Дэ щыӏэ зыкӏи пщылӏ. Иджыпсту щыӏэкъым пщылӏ. А щыщыӏам щыгъуэ жаӏа псалъэхэрам. Пщӏэн щхьэ андурэ тхылъхэм итри кърихьэлӏэмэ, нэхъ тэмэму къыбгурыӏуэн папщӏэ. Адэкӏэ, цӏыхубз щхьэхуит. Абы и ӏэпкълъэпкъыр псори аурэтщ. Ӏэпкълъэпкъыр псори аурэт. Ӏэпкълъэпкъыр дауэ хьэрыпыбзэкӏэ? Джисм, нэгъуэщӏ хуэдэ щыӏэ? А? Бэдэни жу зыхэфха? Бэдэни щыӏэ, джисми щыӏэ. Ауэ джисм жыпӏэм нэхъыфӏ щыӏэкъым. Дей. Абы щытмэ, бэдэным пкъыра къиубыдыр. Мы къыпыт-ныпытхэр хэмыту пкъыра къиубыдыр жаӏэ, ауэ джисм псори къеубыд. Ар икӏи лъакъуэри сыт икӏи. Къыбгурыӏуа сэ зыхибзыр? Цӏыхубзым я ӏэпкълъэпкъыр псори аурэтщ, и нэкӏум. И ӏэбэлагъым, и лъакъуэм, лъакъуэм къедгъэкӏыр мы лъэкӏэным и лъабжьэм щыӏэра? А? А и щым къищынэмыщӏа. Къыбгурыӏуа? Дэ мис а дауэ борыс зэрищ? А? Хьэуэ, езы лъакъуэм ис. Бе. Мис аращ сыбгъукӏэ. Зэ, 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 зэ. А? Дынэсакъым абы. Псори укӏытапӏэщи. Ӏэпкълъэпкъ псори и нэкӏур, и ӏэбэлагъитӏыр, и лъакъуэ къищынэмыщӏа. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэщ. Цӏыхубзыр гьэурэтщ. Ар къыдэкӏа иужькӏэ шейтӏаным цӏыхухэм ар дахэу къащегъэхъу жери. Щыӏэ апхуэдэ? Зэхэфха апхуэдэ хьэдис? Дахэу къащегъэхъу жери. Аращи, гьэурэтщ и цӏыхубзыр. Цӏыхубзыр гьэурэтщ. Яни цӏыхухэр еплъыну мэукӏытэ. Щыукӏытэ хабзэ цӏыхубзым еплъыну жиӏэурэ. А? طيب. Ауэ и нэкӏур, и ӏэбэлагъитӏыр, и лъакъуэр хиубыдэ, мис ар. Щхьэ жыпӏэмэ Аллаху Тэхьэлам мис а гьэурэтым и гугъу ищӏа иужькӏэ зрехуапэ, жиӏа иужькӏэ, я дахагъэри къыщӏремыгъэщ, езыр-езыру къыщӏэщым къищынэмыщӏа, жери къыщокӏуэ. Яни къыщӏэщ хабзэу щытым къищынэмыщӏа, жиӏэурэ. Къыщӏэщ хабзэу щытым къищынэмыщӏа. Тэмэм, къыщӏэщ хабзэу щытыр нэкӏу, мис мы ӏэбэлагъыр, лъакъуэ, мис ахэращ. Нэкӏур къыщӏигъэщын хуей мэхъу цӏыхубзым. Аращи, зыщӏыпӏэ кӏуэнуми, зыгуэр къищэхунуми, зыгуэрым еплъынуми, а? Мис абыхэм теухуауэ нэкӏум хуэныкъуэн хуей мэхъу. И ӏэр-щэ? И ӏэрера зыгуэр ищӏэнуми, зыгуэр илэжьынуми, и ӏэри къыщӏигъэщын хуей мэхъу. Лъакъуэр-щэ? Лъакъуэр ара? Зыщӏыпӏэ кӏуэнуми, а? Псом хуэмыдэу жи. Псом хуэмыдэу зимыӏэхэр. Яни а зи лъакъуэр зэрыщӏихъумэн зимыӏэхэр. Тхьэмыщкӏэхэр жиӏэурэ, яни а лъэпэд щызытӏэгъэн зимыӏэхэр иджы нэхъ нэхъ гурыӏуэгъуэ щохъу жиӏа. Тэмэм? Икӏи мыра нэхъ трагъэкӏуауэ щытыр хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм. Лъакъуэр мыгьэурэт. Тэмэм? Лъакъуэр мыгьэурэт. Модрей итӏым теухуауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр зытетыр. Нэкӏури, ари гьэурэткъым жаӏэ. Ауэ мыдрейм ехьэлӏауэ хьэнэфийхэм нэхъ къыхахыр, лъакъуэм теухуауэ нэхъ къыхахыр, ари мыгьэурэту ара. Къывгурыӏуа? Нанцуми хъунущ жаӏэ. Ауэ мыдрейхэм щӏэхъумэн хуейщ жаӏэ. Уеблэмэ езы имам Абу Хьэнифи и зы еплъыкӏэу къаӏуэтэж лъакъуэр щӏэхъумэн хуейщ жаӏэ. Аращи, нэхъыфӏыр щӏэхъумэнра? Нэхъыфӏыр лъакъуэри щӏэхъумэнра? Тэмэм. Гурыӏуэгъуа? Адэкӏэ, адэкӏэ иджыри, мис а гьэурэтым щыщу ӏэпкълъэпкъым, яни зы ӏэпкълъэпкъым и ӏыхьэ плӏанэ къыщӏэщу щыту щытмэ, жи нэмэз пщӏы хъуну, жи ауэдэу. Яни ӏэпкълъэпкъым щыщу зы пкъыгъуэм и ӏыхьэ плӏанэ къыщӏэщу нэмэз пщӏы хъуну. Псалъэм папщӏэ, мис мы лъэгуажьэм щыщӏэдзауэ куэри хиубыдэу ар зы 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 пкъыуэ къещтэ. Къывгурыӏуа? Мис абы и ӏыхьэ плӏанэ къыщӏэщу пщӏы хъуну жи нэмэз. А? Е цӏыхубзым лъэгуажьэм щыщӏэдзауэ мис мы лъэдийр, ари зы пкъыуэ къещтэри, абы и ӏыхьэ плӏанэ къыщӏэщу нэмэз ищӏ хъуну. А? И щхьэр зы пкъыуэ къещтэ цӏыхубзми, абы и ӏыхьэ плӏанэ къыщӏэщу хъуну. И щхьэц. Езы щхьэм тетыр мыхъуу, занщӏэу тетыр мыхъуу, мыкӏэ къеделэх. Щхьэцри. Абы и хьэбданэ къыщӏэщу нэмэз ищӏ хъуну. Тэмэм? Мис ар, яни, къыбгурыӏуэн хуей, абы и хьэбданэ къыщӏэщу хъуну. Ар, а? А хьэбданэ къыщӏищтэр, а хьэбданэ къыщӏищтэр, а плӏы гуэрым и хьэбданэ куэдым дей къыщокӏуэ. И хьэбданэр хъуауэ щытмэ, псори хъуа. И хьэбданэр щӏихъумам, псори щӏихъума мэхъу. И хьэбданэр игъэкъэбзамэ, псори игъэкъэбза мэхъу. Журэ куэдрэ къытрегъэзэж ар. Псалъэм и хьэтыркӏэ хьэдж, хьэж цӏыхуу щыщыӏэм и дей и щхьэцым и хьэбданэр иупсамэ е ищамэ, къурмэн иукӏыжыну къытохуэ, жеӏэ. Щытмэ, и хьэбданэр ищам псори ищауэ къещтэ. Абы ещхь мыр иджы и хьэбданэ къыщӏэщамэ, псори къыщӏэщауэ ещхь. Аращи, ар къыщӏэщу нэмэз ищӏ хъуну. Тэмэм? طيب къыщӏэщамэ, тӏэу ищӏэн хуей цӏыхум. Нэмэз здищӏым къыщӏэщай. Занщӏэу зихъумэжын хуей. Занщӏэу зихъумэжу щытмэ, жаӏэ, къутэкъым и нэмэзыр. Ауэ щӏимыхъумэу зэман дэкӏыу щытмэ, и нэмэзыр къутэнущ, жаӏэ. А зэманыр дауэдиз? А? Зы рукн, зы рукн хуэгъэзэщӏэн хуэдэу ауэдиз зэман ихьмэ, жаӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыхум рукуӏ щищӏым и дей рукуӏ ищӏмэ, ар рукна. Абы дауэдиз зэрыщыӏэр? Субхьанэ Раббиял Азимыр щэ жиӏэхукӏэ, ара? Ара зэрыщыӏэри, мис ауэдиз бжыгъэ тепщӏыхь мис абыи, мис ауэдизкӏэ, а? Цӏыхум и укӏытапӏэр къабзэу щытауэ щытмэ, къута нэхъ мащӏэмэ, къута. Къыбгурыӏуа? Ара абы ехьэлӏауэ. Мыкӏэ аурэм ехьэлӏауэ тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ, аурэ езыр зэрыщытын, а зэрыщӏэпхъумэр зэрыщытын жери, и лъабжьэм щӏэлъ яни ӏэпкълъэпкъыр уимыгъэлъагъуэ, и фэр уимыгъэлъагъуэ, ауэдэу щӏихъумэу щытын жаӏэ а пщыгъыр. И фэр уимыгъэлъагъуэ. Ауэдэу щӏихъумэн хуей. Тэмэм? طيب зэрыщӏихъумэр хьэрэм диным игъэхьэрэма гуэрми, абыкӏи щӏихъумэ нэмэз ищӏмэ, мэхъу жаӏэ и нэмэзыр. Сэлэманыр цӏыхухъумкӏэ сыт хьэрэмыр? А? Ей, а хьэрир шелк жыхуаӏэр щыгъыу нэмэз ищӏэрэ, ана щӏихъумэрэ ищӏауэ щытмэ, нэмэзыр мэхъу, ауэ гуэныхь къехь. Тэмэм? Итӏанэ укӏытапӏэр цӏыху щытми щымытми щӏихъумэн хуей жаӏэ. А? Абы ипкъ иткӏи цӏыхур и унэм и закъуэу, кӏыфӏу и унэр и закъуэу щӏэсми, ищӏ хъунукъым и нэмэзыр. Щыгъын иӏэу щытмэ, щитӏэгъэн. Ани зыгуэрым зыми зыкъилъагъукъым жиӏэу теувэ нэмэз ищӏ хъуну. Пэжу щытмэ, укӏытапӏэ щӏэхъумэным Алыхьым и хьэкъи хэлъщ. Алыхьым къелъагъу, ара? Ани цӏыхухэм я хьэкъ зэрыхэлъым хуэдэу Алыхьым и хьэкъи хэлъщ. Аращи, щихъумэн хуей. طيب. Мыкӏэ упщӏэ гуэр, зыгуэрым къитмэ, абы и жэуапым аращ жери, цӏыхум къохьэ мыбдеж упщӏэ гуэр. Хуэдэ? Щыгъын, сщыгъми, сщымыгъми Алыхьым сыкъелъагъу, жиӏэ. А? Аращи, Алыхьым фӏэкӏа сыкъыщимылъагъукӏэ, сыщизакъуэм и дей сщымыгъыу щхьэ мыхъурэ? Жиӏэнкӏэ хъун зыгуэр. Ара? Дауэ абы и жэуап? Алыхьым укъызэрилъагъури зыхедз, ара? Зым и дей. А? Зым и дей, зым и дей нэфэншэу укъелъагъу, ара? Зым и дей емыкӏу, емыкӏуу зиӏысыр умыщӏэу укъызэроплъыр. Мыдрейм дей емыкӏуу зиӏысыр пщӏэуэ, пщӏэуэ, хьэлыфӏу, ани. Хьэл дахэ пхэлъу укъелъагъу, модрейм де хьэлыншэу укъелъагъу. طيب. Цӏыхур жи псым псы къаутхъуам, псы фӏейм хыхьэу нэмэз ищӏ хъунущ. Абыкӏэ щӏихъумэм и укӏытапӏэр. Ара? Хъуну? Щыгъын иӏэ пэтрэ? Щыгъын иӏэ пэтрэ? Псы фӏейм хыхьэу нэмэз ищӏ хъунущ. Псы фӏейм къидгъэкӏыр къаутхъуара? Къабзэ гуэркӏэ къаутхъуара, дауи? Тэмэм? Ауэ псы къабзэм хэту хъуну? Тэмэм? Щыгъын имыӏэмэ, сыт жиӏэ? А? Щыгъын имыӏэмэ, щыгъын иӏэххэкъым цӏыхум, ауэ псы, псы ежэх е псы щытси, абы хыхьэу ищӏэмэ нэхъыфӏ. Ани псы къабзэ щытси, абы хыхьэу ищӏэмэ нэхъыфӏ нэмэзыр хьэмэрэ. Ауэ абы ищӏмэ нэхъыфӏ. Зыри щыӏэ. А? Къыпхуэмыгъэутхъуэнумэ. Хыхьэмэ нэхъыфӏ? А. Ара зэрифэ нэхъыфӏщ псым хыхьэмэ. Тэмэм? А? Хуэщӏыну ар? Зы щапхъэу къыпхуэхьынур жаӏэ. Жэназы нэмэзыращ жаӏэ. Жэназы нэмэзыр рукуӏ сыджыдэ хэткъым дэ. Ауэ нэгъуэщӏхэми хьэуэ къыпхуэхьыну жаӏэ щапхъэ. Хуэщӏыну жаӏэ. Хуэщӏыну? А? Тэмэм. Мыри жытӏэжын иужь дыдэм дей аурэтыр дэ цӏыхухъури къэтщтэнщи, щӏэныгъэлӏхэр зэрызэтемыхуам ипкъ иткӏэ тӏэкӏу зым дей нэхъ ткӏийуэ, зым дей нэхъ щабэу къыщокӏуэ. Аращи, куэм ехьэлӏауэ жи, куэм и ӏуэхур нэхъ ткӏийщ, лъэгуанжьэм нэхъ, лъэгуанжьэм нэхърэ куэм и ӏуэхур нэхъ ткӏийщ. Абы ипкъ иткӏэ жи, цӏыхум нэгъуэщӏ зыгуэрым и лъэгуанжьэр къыщӏэщу илъэгъуамэ, щабэу щӏэхъумэ уи лъэгуанжьэ жриӏэн хуейщ. Модрейм ныкъуэкъуэн щӏидзэмэ и гугъу ищӏыну. Абы щытмэ, хуабапӏэ иӏэ абы бгъэдыхьэпӏэ. Ара? Ай нэгъуэщӏ гуэр жызыӏа щыӏэщ. Ауэ жи, и куэр къыщӏэщу илъэгъуауэ щытыщтмэ, жи. Дауи щабэу щӏэдзэн хуей, щабэу мыхъумэ ткӏий зыхуищӏыну хуитщ. Ткӏий зыхуищӏыну хуитщ. Ауэ ныкъуэкъуэн щӏидзэмэ, ӏуэхум удын хигъэхьэ. Абы негъэс. Тэмэм, щхьэ жыпӏэмэ, абыи аргуэру бгъэдыхьэпӏэ гуэр иӏэ. Ара? Ауэ абы нэхъыбэж къыщӏэщу щытмэ, мис а аурэ хьэлъэ жиӏэм къыщӏэщу щытмэ, япэкӏэ щабэу, итӏанэ ткӏийуэ, итӏанэ имыдэу щытмэ, удын хигъэхьэну хуитщ икӏи хъумэн папщӏэ. Къывгурыӏуа? Мис ауэдэрэ догуей а и ткӏиягъэм ехьэлӏауэ мыдрейми ткӏий зэрызищӏыну зэрыхуитыр. А? А? Сыт нэгъуэщӏ пщӏэнур жыхуей? Э? Удыни мыхъуну пщӏэнур жыхуей? Удынри пхуэда иджыракӏэ. Сыт жи? А. Мис а бынжэм и лъабжьэм щыщӏэдзауэ, адэкӏэ аурэ хьэлъэ жыхуиӏэм нэсыхукӏэ зэрекӏуэкӏыр. Мис ар зы ӏэпкълъэпкъ пкъыгъуэу къелъытэ. Къывгурыӏуа? Бынжэ лъабжьэм щыщӏэдзауэ адрей аурэ хьэлъэм щыщӏэдзауэ екӏуэкӏыр, модэ екӏуэкӏыр. Зыуэ къелъытэри абы и ӏыхьэ пщанэ къыщӏэщамэ мыхъурэ, нэхъ мащӏэ къыщӏэщмэ, мэхъу и нэмэзыр. Тэмэм? Модэ екӏуэкӏыу, мыкӏэ зы ныкъуэ, адреймкӏэ зы ныкъуэ, ара? Сыт и ӏыхьэ пщанэ? Модэ мис модиз къыщӏэщамэ, дэ екӏуэкӏыр зыуэ къелъытэ. Мис абы тещӏыхьауэ щытын хуей. Къыщӏэщмэ, а я хьэплӏанэ нэхъыбэ къыщӏэщамэ, мыхъурэ я нэмэзыр. Занщӏэу тримыпӏэжамэ. Сытыр? Ауэ абыкӏэ зыхидзырэ. ӏэпкълъэпкъым я хьэплӏанэ, уеблэмэ цӏыхубзым и тхьэкӏумэр аурэт-тӏэ. А и тхьэкӏумэм щыщу я хьэплӏанэ къыщӏэщамэ. Хъунукъым. Хьэплӏанэм нэхъыбэ къыщӏэщамэ, нэмэзыр хъуакъым. Щӏэӏэм пщэр отдельно къищт. Ар рукным и кӏуэцӏкӏэ къыщӏэщмэ, нэмэз щыхэтыр. Сыт и кӏуэцӏ? Нэмэзым хэт? Дэн деж щыӏэми? Мис سبحان ربي العظيم щэ жыпӏэхукӏэ ауэдэ зэманкӏэ къыщӏэщауэ щыту щытмэ. Ауэ мыдрей аурэ хьэлъэ жыхуиӏэр. Занщӏэу щӏихъумэжын хуейщ къыщӏэщамэ. А? Занщӏэу щӏихъумэжын хуей къыщӏэщамэ. Занщӏэу щӏимыхъумэжамэ, мэкъутэжа. Абы ауэдэ зэман ирата щӏэныгъэлӏ. Аурэтыр рукным абдежкӏэ къыщӏэщауэ субхьанэ къытекӏыжу абдеж Хьэуэ, щӏыжын хуейра нэмэз. Дэнкӏэ и щхьэм? Щӏыбыр аурэт. Хуей, мауэ щӏихъумэжым нэхъыфӏщ. Ар икӏи цӏыхур нэгъэсауэ теувэмэ ара нэхъыфӏыр нэмэзым. Ауэ дэ щымыхъум дыдэращ тезылыхьри. Абы дыхыхьэнура, ауэ нобэ дыхыхьэнукъым абы. Дерс къакӏуэм ар жиӏэ. Ар щэ? А? Ауэ нэмэзым нэхъ ехьэлӏауэ къакӏуэра Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл ткӏийуэ ягъэув ар ар зихъумэну нэмэзым щытетым деж икӏи. Аурэту илъытэкъым ар ауэ нэмэзым щытеувэм и деж ягъэткӏийуэра. И макъ макъыра аурэт. И макъыр зэпишрэ. Цӏыхур игъэделэнкӏэ, щигъэкӏуэнкӏэ. Ауэ шынагъэ щыщытмэ, мис ар аурэткӏэ ауэ ищӏ хъуну. Ара, абы деджэну Алыхьым жиӏэщ. Мы нэкӏум ехьэлӏауэ нэкӏур аурэтым хиубыдэ мис арщхьэкӏэ цӏыхур и нэкӏум еплъу щытмэ, шынагъэ гуэр, мис а шэхуэт жыхуаӏэм хуэдэ гуэр къыдэхъункӏэ шэч къихьу щытмэ, шэч къихьу щытмэ, еплъыну хуиткъым, жаӏэ. Абыкӏэ зэгурыӏуауэ щытщ щӏэныгъэлӏхэр псори. Щыхуитыр ауэдэ шынагъэ щыщымыӏэхэм и дейра. Къывгурыӏуа? Абы и дэлил гуэр яӏэ дауикӏи. Дэлил ямыӏэу жаӏэ. Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл еплъыкӏэхэм щыщ. Хуейуэращ. Ар инкарул мункар жиӏэм хиубыдэ. Мыхъумыщӏэ плъагъумэ, жепӏэн жиӏэ. Ягъэ кӏынукъым. Абы нэхъ мыхъумыщӏэ гуэр къимыкӏыну щытмэ. А? Тэмэм? А? Хъунущ да. Ауэ нэхъыфӏщ ихъумэмэ. Дэ дызэджэм аращ жиӏэр. Ар хиубыдэ аурэт. А? Сытыщхьэ? Цӏыхубзым. Аурэтым щыщщ. Ауэ пщэр мис мыбдеж зы пкъыгъуэу къэпщтэну, ар щӏэ. Щӏэм зои. А? خير، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله.